Another one. Oho, namtokenga humba na·song sakantian. Hai, hai, hai. Rimchaksojok na·song sakantikon dabatai. Ia angni gitalgipa na·songko nikna sikgipa video-ona. Demang aba bilongen simbrahajok video-rangba da·ororode. Tarinaba man·janga. Uni a·selo na·songko grongna re·bana sikaba manderangko agana gita dake dakaronga da·an. Do·po deba gita dobea gita mo. Da·an name ba·no ninoba uan, da·an name ba·no ninoba uan nina gita dake dakaronga. Indrike aganarangko agana gita dake. Indiba jeba ong·bo ripengrang da·alba an·ching bilongen ga·sutaigen. Mainanoba an·ching baitana arate donga aro angba saksan na·simang golpogija donga. Bilongen ru·utjok aro namen aratahajok. Arate nangate mande nibo mai mairang mikkangrango naplengahajokba. Aro February-ni da·al 7 chekrang ong·angpilengaha, 7-rang ong·angpilengaha. Indiba da·onangba sinade komikujaenga. Uff, maiko agangen, da·emung na·song sakantian ma·sia. Indiba jeba ong·bo, jechi re·angoba, ki·na re·angoba, subuna re·angoba, birthday party re·angoba, biachi re·angoba, aro nagrina jechiba re·angbo ia Kaccha Badamkon niktelaigen, Kaccha Badamkon knatelaigen. Ia Kaccha Badamni bimingo manderang mai mai dakako mesokenga aro mai mai dakakode mesokjaengjok. Aiao hai an·ching mo da·al ia Kaccha Badamni gimin on·tisa nie ka·dinge roangna. Na·songba ia dance step-kode easy man·aigenba aro angaba na·song da·o ka·e mesokatgen mo. Mai dake ia dance step-kora ka·na nanga. Aiao iade simple ha. Aro ia gitode na·song jegita ki·sangko gitikatna man·a, inditanan follow aro inditanan like man·gen ne. Na·song nikahaba. Iano mai step donga. Iano mamungba step dongja. Indiba iako mesokatna skang na·song da·o ge·sa mesokatna. Oh, Kaccha Badam, Kaccha Badam na, let's see Kaccha Badam. Aro Kaccha Badam ge·sako anga ninamo. Kaccha Badam dem mingipa badamde dongjana gimikan Kaccha Badam. Let's see the Kaccha Badam. Aha, me·asa me·chiksa sakgni hade. Normal panterangma, ma bura burinma. Oh, simsa ge·sane. Na·song nikahakonba. Ia Kaccha Badam neming na·song nikahakonba iano. Kaccha Badamko biming ra·e iano longgirangkon go·ok platengahajokba aro longgi go·oka jamade. Mai badamko niken na·song sakantian ma·sia. मज़ाक हो रहा है क्या? Kaccha Badam, Kaccha Badamni bimingko ra·eming mai mai dakgiparangko manderang mesoke business ka·na am·engaha ia nibo na·song. क्या बात है भाई. Skanggipaode na·song an·tangni time-ko nibo indirike. Jakrachi ong·joba jakasichi na·song jechi jakkiamo. Uchi na·song indirike nibo skanggipa. Oh, indita time ong·engahade. Ne aganeming ja·manode mamungba dakna nangja, simple na·song nok otrokaibo indirike. Nok otrokaibo. Aro uni ja·mano ki·sang indirike moangbo. Ki·sang tikeming ja·manode. Oh, ki·sangko jegita man·a na·song gitikataibo. Pas ong·aijok. Nangni like, comment sokbakode agana nangjaha unode. Sul sul na·song nikainok. Aia, inditana view gapaha, inditana comment gapaha inerang na·song. Aia, inmanpilgenok. Iara na·song mamungba dakna nangjaba. Simple da·o angni mesokata gita dakaibora. Skanggipa indirike, oh sorry. Skanggipa ia indirike. Time nibo, uni ja·mano indirike dakaibo. Uni ja·manode indirike kuriangbo. Oh, indirike dongaibojok. Uni ja·manode like sokbaikode niaibojok. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Mai aba bang·kalede mesokatjahakonba na·songna, nie ka·dinge rochina ne neming bang·e mesokatana viral-de ka·na man·nabe na·songba ne. Angaba kra·chanungahaba na·song, oh yeah, it's India ba indirike chroka inerang indirike memes tariode mo. Demang bilongen ga·suade ga·sujok aro da·o an·ching minggimin Kaccha Badamko niangsrangnamo. Aiao, iade. Oko nangha dia, ripengrang. Oko donggiparangan nibo. Ini badam a·solkon mesokjokde, de. Oko donga sachimde bera. Nikjok. Oko donggiparangan indirike dakenga. Kaccha Badam, Kaccha Badamara inditana famous ong·a. Oko donggiparangan chrokna sikpilengjokna. Aiao. Oh my God, nina nisa. Name nibo. Spek-ba ganjok, chosma ganjok, kne watjok. Aro indeming dress-rangba tip top-an ong·genchim, bikma rongmajode, ok rongmajode. Deming aro maikoba aganasa re·baengakon ineming chanchiachim. Indiba iano na·song nikaenga. Ino oko donggipa mande mangmangan kacha badam inerangsa chroke mesoka dakanibo. Oko dongmidingon dake aro ok cheng·a mande baitanade bildengdengna riken ia me·chik. But ripengrang jekoba aganbo angade ia na·songna mesokatgimin ia longgi go·okeming ia uni pakka badamko nikna am·sranggipako bilongen interest ong·e nikbataha aro ka·dingnaba sikbataha mo. Deming maiko agangen, da·o manderangde iano kacha badam, kacha badam ineming view bilongen man·enga, tangkaba bilongen kamaengjok. Indiba ia uncle-de, chachade, da·ona mangba biade kacha badamkode, kacha badam ia kai na·song niaibo, kacha badam inen biade dongkuenga. Dakerangan dongna nangkuenga. Indiba bini bimungo ua kacha badamo baitana kamaigipade kamaengjok mo. Acha, jeba ong·bo, indiba anga na·songna side effect after watching Pushpa ingipako mesokatna mo. Deming, iara mai rokom, iakoba an·ching niangna. सुनो, आज मेड नहीं आई तो झाड़ू लगा दो आज आप। Acha, jikgipa iano sal·a otchina aganenga. Nok otchina aganenga aro jeko aganode. Uni ja·man maiko agana. Pushpani dialogue-sa jokona on·tisa interesting-de ong·gen ineming nikatenga. Let's see. Pushpa नाम सुन के फ्लावर समझे क्या? फायर है मैं। पुष्पा नाम सुन के फ्लावर समझे क्या? Jikgipakon imagine ka·atbo mo na. Nangjik nangko re·ba indake dakchina aganenga. Uno mudu somoiona पुष्पा नाम सुन के फ्लावर समझे क्या ine inode nangko maine chanchigen nangjik mo. लगाते हो या बताऊं? Jikgipani reaction-ko nibo mo. Pushpa, Pushpraj, मैं झुकेगा नहीं साला। पुष्पराज मैं झुकेगा नहीं, क्या बात है भाई। Acha, iano jikgipade re·angaijok. Dance ka·na ka? Dance le bai le. Nibo dance ka·srangenga. Ian darikena, na·songba Pushpa nangjik maiba somoirango mainaba pe·salode, salode na·songba Pushpa नाम के, I mean, Pushpa नाम सुन के फ्लावर समझे क्या inerang indake mesokata rakaibo mo. Uni ja·man indiba na·song niangkubo, iano video-de bon·kujaenga. Mai, background-o pura ba·rarangko chipesa lege ra·basranga age nibo. Le, nikakonba. Indakpile jikrang mingde maibaba dakna nangjana. Uni gimin indirike rikalaba cha·na gita dake nangana. Nibo iano bag-koba on·ataha. क्या भाई, आप किधर जाएंगे? ले चल, अभी पुष्पा के स्टाइल में चल। Ian darike. Indeming ripengrang da·alni video-kode ianon bon·atainok ineming na·song sakantikon anga chanchia enjoy ka·aha ineming aro na·song sakantian ga·suengnok ineming anga chanchia, indiba jeba ong·bo aro grongtaina na·song next interesting namgipa aro ga·sugipa video ne. Ineming sakantikon de, bye.